Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 31 di augustus. Ami ta Ivo Yanez, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, reinvencion, palabra cu a zona awe den tur skina di Renaissance Convention Center durante e Aruba Innovation Summit. Ademas, reapertura di Oasis Farm Aruba, un proyecto cu ta sigui embeyece nos comunidad y aporta na Aruba su food security. Tambe, awor nos pensionadonan por descarga algun documentonan mas facil for di e app mas nobo di SVB, esta Mi Pensioen. Ademas, un sorpresa inesperá i grato pa Fundashon Ban Uniman pa kria nos muchanan. I den nos segmento internashonal, despues di 25 aña Inglatera ta rekordá Prinses Diana. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta den Renaissance Convention Center a tuma lugar e Aruba Innovation Summit, na unda personanan na Aruba haya oportunidat pa partisipá na diferente charla i workshops pa ekspandé nan konosimiento ariba e tópiko di reinvention. Patrick Everon tin e detayenan. Aruba Innovation Summit, un iniciativa cu a tuma lugar atrobe despues di e ultimo edicion na aña 2019. E biaha aki, e summit ta pone enfoke ariba e topico di reinvention. Den presencia di diferente personanan curioso pa e conferencia transformativo aki y algun minister y parlamentarionan a inicia e mainta informativo. Director di Futura, Francois Croes, ta elabora un tiki mas tocante e evento aki. Despues di 2 aña, of ja, ultimo biaha nos hasi un na 2019, manera nos tur sa, no tin echt posibilidad pa hasi conferences in person. Dus nos ta contento cu esey ta posibel bek. Den esey nos kier gradici e board di Futura y tambe gobierno pa e confiansa y pa laga nos hasi esaki. E summit di awe, su topico ta reinvention. E topico ta relevante paso den ultimo 2 aña y mei nan hopi cos a cambia na mundo, e manera cu nos ta wak carera, trabou, negoshi. Anto den esey, como cu nos mes, por ehempel, a den un modo di bisa reinvent con nos ta traha. Den esey nos a conoce hopi hendenan cu a yuda nos. Anto nos di, ok, nos kier haci un summit riba e topico aki y cu speakers internacional cu nos a conoce den nos trayecto pa nan bin duna e comunidad di Aruba y tambe e organisacion na Aruba, comercio, nan ja, draag over un tiki nan kennis. Project Lead di Aruba Innovation Summit, Tessa Lee Zimmerman, ta amplia un tiki tocante e mision di e proyecto aki y tambe un tiki di e schedule di e mainta. E summit aki no ta solamente pa hoben, pero e ta pa e sector publico, sector priva, pa tur hende eigenlijk cu ta sinti mane, ah, por ta mi no sa kico mi ke hasi, of por ta nan sa, pero nan no sa unda pa cuminsa. Dus tambe nos tambe tin speakers nan Danilo Weiner, cu ta di Mastercard, e tambe papia un tiki di e labs of services cu Mastercard ta ofrece, cu ta bay dive un tiki den e den metaverse, den future of bank, open banking, pero tambe nos tambe tin Rowena Marin, cu ta di Google, cu ta un global lead analyst, y e tambe haci un self-development workshop, tambe unda hendenan esey lo ta un tiki mas interactivo y hendenan por ja, siña tambe di esey. Y nos tambe tin e panel cu local cu hendenan local cu a reinvent nan mes caba y tambe conta nan experiencia. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes tambe a comparti su trayectoria di reinvention cu e publico. Let me share with you a little bit of my story. 13 years ago, I never even imagined being in this position. I've always been an ambitious person. I was a tax and civil lawyer in the private sector, family woman, and very comfortable in my position and in my personal and family life. I had my whole law career ahead of me. However, something did not feel right, or I felt like maybe I had a different purpose in life. I couldn't quite put my finger on it at that point. When the opportunity arose, never in a million years I imagined myself being a politician. let alone a prime minister. Roger Osorio, ku tabata un di e keynote speakernan pa e summit aki, ta splika e kontenido di su charla i e importansia di e tópiko di reinvention. This uh, this morning, we're going to be talking about reinvention. So the challenge here is how do we help people start building a life that's aligned with their values, passion, and purpose? What I found that it's not just people, it's also businesses that need to be mindful of making sure that they are aligned with their customers' visions and values and passions and purpose. And so today I'm going to teach four strategies for how to create the conditions for constant and ever evolving reinvention. I want individuals, I want businesses to be able to constantly keep their businesses aligned with their customers and people, individuals, to keep their lives aligned with what matters to them and who they truly are. After this event, I'm going to make sure that everyone here knows how to begin practicing the four strategies right away. In fact, a little sneak preview for everyone here, but I am going to make sure that they're going to practice it right here during my talk. So there are going to be little activities in there, which no one's expecting at this point in time, but there are going to be opportunities for them to practice these skills because ultimately, I want them to do this right after this event. In fact, I want them to start right here. Ami ta Patrick Iveron pa Telenotisia. Awe tambe a tuma lugar e apertura di Oasis Farm Aruba, situa na Pos Chiquito, un bunita proyecto cu ta embeyece nos comunidad y aporta na Aruba su food security. Oasis Farm a pasa den un temporada dificil, pero e plantacion a keda resiliente y ta den proceso di recupera. Minister di Naturalesa, Ursula Arens, a haci un recorido na propiedad y asina por aprecia e balor intenso y hopi dedicacion cu e propietarionan a hinca den Oasis Farm Aruba. M'a haya un invitacion pa bishita e Oasis Farm. Nos ta consciente di loke a bin ta pasa cu Oasis den ultimo lunanan. Mi ta kere den periodo unda nos a surgi cu tin e efecto di tormenta tropical y di nan e Oasis haya cierto dianan pa desmantela cierto di e partinan cu nan a desaroya. Mi mester bisa cu Oasis Farm den nos ministerio ta algo cu ta contribui positivamente, di un proyecto cu ta contribui positivamente pa loke ta trata food security, unda nos kier yega como minister di Naturalesa, mas tambe e minister di sector primario, cual ta restaura e Ministerio di Naturalesa y pa nos ta importante si pa cu nos ta biba den un estado di derecho, dus nos a cooperacion tin e momentonan aki tanto di DOW y DIP pa duna un periodo pa asina cu nan Oasis por realoca na unda nan a desaroya cu no tin permiso pa desaroya e tereno aki nan, pero mi ta kere si cu e proyecto aki ta un proyecto hopi bunita y ta contribui tambe na unda nos kier yega como Aruba, un dia nos kier tin e food security unda nos por alimenta nos propio hendenan y mi ta kere pesey nos t'ey awe pa duna realce na e proyecto aki nan pa sigui duna empuhe na sector primario y esaki ta muestra cu nos mes por si nos pone nos meta na nos dilanti pa cuminsa cultiva, alimenta nos hendenan y sigur e proyecto aki ta wordo bishita hopi door di turista tambe y esey ta un proyecto self-sustainable. Hopi hoben na scol tambe ta bishita pa asina conoce kico Oasis Farm ta y esaki ta loke nos kier duna empuhe, duna sosten pa no mester keda solamente na Oasis Farm, pero e por tuma lugar na otro sitionan tambe rond nos isla, pa asina cu nan mustra cu nos mes por cultiva y bo ta wak aki no solamente cultiva papaya, bacoba, otro tipo di berdura, no, pero tambe cu nan ta atende cu patonan, cu tur esakinan, galiñanan tambe, mi ta kere esaki ta direccion cu como isla nos tin cu bay tambe pa nos por alimenta nos mes. Mi ta kere cu den proceso aki di ultimo 3 aña, tanto experiencia cu Rutsel a gara door di a cultiva tur e matanan aki, mi ta kere e tin hopi expertise cu e por brinda cu otro ciudadano cu kisas kier cuminsa y tambe hobennan na scol, na SPO of na Santa Rosa mes, brinda curso, brinda training na empresarionan cu kier bay den direccion aki tambe, cu nan por siña for di tur obstaculonan cu e mester a surpasa pa por yega aki nan. Mi ta convenci cu ta un proyecto positivo pa nos isla y mi ta spera cu e por haya sosten tambe di comunidad y bishita cu tabata conta cu den pasado, prome cu mester pasa den tur e parti negativo, cu nos por mira e parti positivo y cu e turistanan y nos ciudadanonan por sigui sostene Oasis Farm. Na Arubus, e discrepancia entre trahador y gerencia no ta mucho bon ainda pa loke ta trata e structura salarial nobo. Varios biaha a confronta gerencia pa e asunto aki. Pero te ainda no ta wak un solucion na caminda. Magali Brito di sindicato SEPPA ta indica den cua proceso e trahadornan ta pega ainda den e proposicion di areglo salarial nobo. Por bisa cu despues di basta intento bay bin, por fin tin un, segun e dunador di trabou, un proposicion di nan banda riba mesa, di cual cu ya nan a indica cu esaki lo wordo introduci of implementa 1 di september, por bisa mañan. Y pero for di e trahadornan nos a ricibi e reaccion cu nan no ta di acuerdo prome cu e fecha di introduccion di 1 di september, pasobra esaki no ta locual cu a wordo acorda den e protocol di december 2019. Aparte di esey, e solo hecho cu e doño di trabou ta djis bin haci un presentacion, esaki te, no tin confiansa cu realmente esey ta e resultado cu e compania Deloitte cu a haci e trabou di di describi e funcionnan, di balora e e funcionnan, cu si realmente esey ta e conclusion final. Aparte di esey e no ta kita afo cu e trahadornan den tur CAOnan anterior a laga un miho proposicion locual cu tabatin riba mesa na nan parecer y teniendo cuenta cu e costo di bidanan di e ultimo añanan ta mustra mas cu e e sumanan cu den e acuerdonan anterior mas bien lo por a wordo adapta y nos lo a keda cla facilmente. E tin su problemanan no djawo di di hopi aña, nos no kere cu ta di semper nos a tende nan problema di belasting, tin cierto momento nos mester wak tambe cu ora cu pandemia drenta nan tambe a bay atras den den perdida di entrada, apenas nan ta recuperando na locual cu ta e situacion di nan pa loke ta ta 2019, dus ke men ta poco poco nan tambe ta recuperando, pero esaki no ta kita afo cu nan tin obligacionnan cu nan trahadornan, so e trahador tambe ta pasando den dificultadnan y si nan unico entrada ta for di nan dunador di trabou y nan ta mira cu durante añas nan a ayuda, nan a coopera cu e compania, awor aki nan ta e momento pa realmente cumpli cu e trahadornan y cumpli manera mester ta. Awe na oficina di SVB na Vondellaan a anuncia cu e Banco Social di Aseguradonan, esta SVB, a lansa un app pa nos pensionadonan. E portal di Mi Pensioen tabata disponibel caba desde aña 2019. Na aña 2020 SVB a digitalisa henter nan proceso, awor den tempo corto ta lansa e tremendo app pa telefon mobil cu yama Mi Pensioen. Minister di Salubridad Publico Dangui Oduber ta expresa algun palabra pa cu e anuncio aki. Como tambe, hefe di pensioen Luis Tromp ta elabora mas riba e app. Un dia grandi pa SVB cu e lansamento di nan app cu a wordo yama Mi Pensioen. Como minister encarga cu SVB sigur nos ta sumamente orguyoso di tur e trabounan cu a bin ta wordo haci desde algun aña caba den e proceso di digitalisacion. Nos ta mira un cambio grandi con SVB ta funcionando, hopi mas servicial, hopi mas eficiente, hopi mas eficaz y hopi mas lihe, cu ta brindando un miho servicio cu ta cuadra den e temponan cu nos ta bibando aden di innovacion y tecnologia. Pa algun aña caba SVB ta haciendo inversionnan significante pa mehora e servicio cu nan ta duna na tur nan clientenan y awe cu e lansamento di e app di cu a wordo yama Mi Pensioen sigur ta un otro stap grandi den e mehoracion di e servicio cu ta wordo brinda na nan clientenan. Sigur nos kier a felicita e director, señor Jacob, señor Luis Tromp, henter e ekipo cu a traha riba henter e proceso di digitalisacion cu ya caba pa algun aña ta den ehecucion. SVB tawata tin un vision y bunita di esaki ta cu e no a laga esaki solamente na un vision, sino el a percura pa ehecuta e vision aki tambe pa tin un miho calidad di servicio na nan clientenan. E portal Mi Pensioen a wordo lansa na 2016 cu e meta pa e pensionado print documento, manera jaaropgave y inkomensverklaring. Na 2017 nos a haci posibel pa aplica pa pensioen di AOV via Mi Pensioen. Awendia e pensionado ta haya carta di invitacion na cas cu e peticion pa aplica via Mi Pensioen. Tur loke mester yena ta su estado civil, cuenta di banco y si mester e periodo cu el a biba afo. Mi Pensioen ta conecta cu PRAS, dus tur aplicacion haci via Mi Pensioen. ta bai outomátikamente pa pras unda e beoordelaar ta tuma esaki over i ta sigui proses'é. Aña pasá nos a haya 1054 petishon pa penshon di AOV, di kual 922 a wòrdu hasí via Mi Penshun. E aña aki, te ku ougùstùs, nos haya 630 petishon, di kual 609 a wòrdu hasí via portal Mi Penshun. Esaki ta 96% di tur petishon ta drenta via Mi SVB. Tambe nos a haya 191 petishon di AWB na 2021 i e aña aki nos tin te awor 112 petishon. Tur petishon di AWB ta wòrdu hasí via email òf video calls. I nos ta bolbe ku bishita di Minister di Enseñansa na Skol Sint Aloysius. Tambe Fundashon Ban Uni Man pa Kria Nos Muchanan a haya un tremendo sorpresa. Nos ta bèk mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. Primera plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Mas o menos 1500 promé ku Kristu, e promé hendenan a yega. Tabata un kompania di transbordo, no tabatin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37, ku no ta nada ku lokual ta. Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. Resientemente Minister Endy Croes a hasi un bishita na Sint Aloysius School na Nort pa wak kon e trabounan di konstrukshon ta bayendo pa ku renobashon di dicho skol. Na luna di aprel por medio di konferensia di prensa e mandatario di enseñansa presenta ofisialmente e proyekto di renobashon di Sint Aloysius School. Awe nos a hasi un bishita di kortesia na Sint Aloysius School akinan na Nort. Nos por kòrda ku na luna di mei nos a anunsiá ofisialmente akinan durante un konferensia di prensa ku e renobashon di e skol Sint Aloysius lo inisiá. I awe komo ku ta den e luna di fakansi nos a eskohe poko tempu pa pasa bishitá i nos mes mira trabounan ku ta going on. Berdaderamente nos ta mira avansenan grandi. E banda di nort, laga nos pone asina, ta hopi avansá kaba. Hendenan ta trahando konstantemente. Totalmente, un total di 12 klas lo wòrdu kompletamente renobá, full modernisá. E otro banda, nan a kambia full e dak, tambe ta kasi kla. Nos a mira e kantornan banda di pabou i e bibliotek tambe ta den pleno renobashon. Nos por a mira tambe den e proyekto un pos kompletamente nobo ku ta wòrdu trahá ultramoderno. I den e skina banda di pabou nan a basha e bañonan eksistente, eseinan a wòrdu realoká na un otro sitio ku ya ta nan ta trahando riba dje, i ful e skina banda di pabou lo bai bin e gymzaal tambe pa e Sint Aloysius School. Pues mi ta tòg hopi kontento, nos por a papia tambe ku esnan enkargá ku e kontrakto i nos a wòrdu spliká ku nan ta within e time ke men nan ta splika ku pa lately novèmber esaki lo wòrdu entregá. Y e parti di e speelplaats aki cu nos ta mira, semper ta tin un problema di desagüe cu ora awa yobe awa ta para aki den. Nos tin conversacionnan cu DOW, na cierto momento DOW lo drenta pa cubri full e parkeerplaats aki of speelplaats, disculpa, y lo renoba esaki completo, lo traha e desagüe pa un banda, lo conecte riba un rooi y ojalá pa e aña aki 2022 e scol Sint Aloysius School lo wordo entrega completamente renoba y ora mester coordina e traspase pa e cabesante di scol y tur e docentenan y tur e alumnonan por bin bek na nan cas original. Nos ta contento y nos lo keda monitorea esaki pa asina por deliver tambe un bunita trabou. Desde 19 di augustus 2022 e organisacion di Dimas a ricibi instruccion di maneho pa introduci cambio den e permisonan pa reunificacion familiar cu lo tambe kita e limitacionnan pa cu esaki. Marilyn Wout di Dimas ta splica un tiki mas tocante e diferente cambionan cu ta tumando lugar cu enfoke ariba e reunificacion familiar. Desde 19 di augustus nos a ricibi un instruccion di maneho pa introduci un cambio, dus e cambio aki ta eigenlijk un cu ta kita e limitacion pa locual cu ta e e permisonan di reunificacion familiar. Na na december 2020 nos a introduci un of gobierno a introduci un un limitacion pa locual ta e e prome permisonan pa reunificacion familiar y pues awor aki na 2022 tin diferente cambionan ta ta bini na vigor y tin diferente desaroyonan tambe riba e mercado cu ta exigi eigenlijk cu ya e cam cu mester kita e limitacion aki. E no ta necesario mas pa tinele na vigor. Reunificacion familiar ta na momento cu bo tin un laso familiar, por ehempel un casá o un yu menor di edad cu ta biba den exterior y bo ke trece nan pa nan bin biba kinan na Aruba pa bo por continua bo bida familiar na Aruba. Un persona cu Lo por trece un su famia pa bin biba na Aruba ta por ehempel un persona cu ta cay bou di articulo uno, dus un Rubiano, yu di un Rubiano, paspoort Hulandes, personanan cu tin articulo tres, por ehempel nan ta den servicio di gobierno of nan ta traha den onderwijs, nan ta traha hospital, Marina Real, etcetera. Dus e tipo di personanan aki nan por pidi un reunificacion familiar, pero tambe un persona cu tin un firma liber y e ta desea e ta casá of e tin yunan menor di edad den exterior e por trece nan e lo por trece nan tambe. Durante di pandemia e grupo aki tabata por a haci entrega un peticion pa reunificacion familiar, pero pa tur e otro gruponan esaki tabata eigenlijk limita. Anto limita dikon? Pasobra ku durante pandemia nos a konosé ku hopi persona a pèrdè trabou, hopi persona a pèrdè entrada i eigenlijk nan lo ta tin mester di kumpli tòg ku e e inkomensnorm, e norma di entrada ku ta 2040 florin. Esaki ta un un norma ku tabata eksistí kaba promé ku e pandemia. Durante di pandemia nos a mantené esaki tambe pa asina tòg bo tin un un norma na kual e persona lo mester por tin pa por sobrebibí òf por kria su mes i su famia. Na Nos a ripará tambe ku ya, dus e personanan promé ku pandemia personanan por a trese nan famianan si nan ta tin un permiso nan nan mester a tin por lo ménos tres permiso pa nan por pidi reunifikashon familiar pa nan kasá òf nan yunan. I durante di e pandemia ku e e kambio ku a wòrdu introdusí e limitashon esaki a bira na sinku permiso. Dus e persona mester a tin sinku permiso òf mas pa e por a pidi un reunifikashon familiar. Awor aki nos ta bayendo bek na e fase pre-pandemia, dus nos ta bayendo bek na normalidad y esey ta conduci tambe cu eigenlijk no ta necesario mas pa tin e limitacion aki y e ora ey nos ta elimina esaki, Minister di Integracion a elimina esaki y pues e personanan por pidi un reunificacion familiar. Mi ta rekordá ku e reunifikashon familiar ta solamente pa e kasá òf e pareha den union sivil i pa e yunan menor di edat. Un aña eskolar nobo a kuminsá i Fundashon Ban Uni Man pa Kria Nos Muchanan a trese dilanti no muchu bon notisia, komo tambe sierto medidanan. Presidente di e fundashon, esta John Fun, a komentá ku lo limitá e kantidat di desayunonan pa muchanan di skol unda ku aktualmente tin un grupo di mas di 800 mucha i lo mester bai esaki na 500 mucha. E presidente ta pensa ku e situashon finansiero awendia a hasi ku e kantidat di donashonnan a baha. Pero loke e fundashon no a spera ku tin instansia ku semper a pensa den e próhimo i yuda na unda ku por. 21 pa 22, nos a sere na juli aña pasá ku un défisit basta grandi. Durante e promé seis lunanan di e aña aki, binti 22, nos gastunan tabata surpasá nos entradanan pa un averahe di dieseis mil florin pa luna. Pasobra nos ta nos ta yudando 815 mucha. I nos a wak, nos a premirá problema, nos a wak ku nos reservanan ta bai baha, pero somehow nos nos bestuur semper a bisa nos no por wak ku un mucha ta bai skol ku un stoma bashí. Dus nos a sigui yuda e muchanan, promé ku covid nos tabata yudando komo 635 mucha, pero nèt despues di covid el a eksplotá i manera mi a menshoná kaba nos ta yudando 816 mucha. Pues, na juli, ora e aña sera, nos a manda un karta pa tur e skolnan ku ta inskribí serka nos i nos a bisa nan ku nos tin ku baha e kantidat di mucha. Nos tin ku bah'é pa nos offset e pèrdida di 16,000 florin pa luna, nos tin ku baha e kantidat ku 300 mucha pa luna. Dus, en bes di yuda 816 mucha, nos tin ku bah'é te na 500 mucha ongeveer. E ta duru, Nos tin varios skol a aserká nos kaba bisando nos bo sa kiko nos ta bai hasi pasobra e muchanan ta biniendo skol sin pan i pa hopi di e muchanan aki esaki ta nan kuminda grandi. E kos ei ta duel nos masha hopi mes. Ku nos no por yuda nan. Mientras tanto, Aruba Bank a tuma nota di e preocupacion di Fundacion Ban Uniman pa Cria Nos Muchanan cu a informa comunidad cu no lo por yuda tur e muchanan cu nan desayuno mas diariamente. Mirando cu tin mas necesidad cu antes pa ricibi fondonan pa sigui aporta na muchanan di scol, Aruba Bank no a pensa dos biaha i a hasi un donashon pa por sigui yuda kria muchanan pa e lunanan ku ta bin. I durante un bishita na e sukursal na Kamakuri, representante di Fundashon Ban Uniman pa Kria Nos Muchanan, John Fun, a risibí e donashon for di Aruba Bank di un suma total di 20,000 florin for di man di Sharon Frankel, ku ta Managing Director di Aruba Bank, pa asina sigui duna desayuno na e muchanan pa e siguiente lunanan. Mientras tanto, e banco lo sigui sondia posibilidadnan pa yuda e fundacion a plazo largo. Aruba Bank ta encurasha otro instancianan pa contribui na e fundacion Ban Uni Man pa cria nos muchanan y haci nan aporte via cuenta na Aruba Bank number dos cinco uno seis dos nuebe sero uno nobenta. Ora nos bolbe ku dos dosente di músika ku ta konta nos di nan eksperensia na e Koninkrijk Conservatorium na Den Haag i tin un konekshon entre salud mental i medionan sosial. Keda pendiente pa ku esaki, Telenotisia ta bèk mesora. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. nos segmento di salud, actor popular Tom Holland, miho conoci como e personahe di Spider-Man, ta papia di e conexion entre salud mental y medionan social. Tom Holland tin miyones di siguidor riba medionan social, pero recientemente el a anuncia cu e lo tuma un pauze for di Instagram y Twitter pa motibo di su salud mental. Expertonan ta opina cu un decision asina por ofrece diferente beneficionan pa e salud en general. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente informe. I have taken a break from social media for my mental health. Aktor Tom Holland a informá ku medionan sosial tin un impakto grandi riba su salud mental. I find Instagram and Twitter to be overstimulating, to be overwhelming. I get caught up and I spiral when I read things about me online. Holland tin mas di 67 miyon di siguidornan riba Instagram i mas di shete miyon siguidornan riba Twitter. Human beings are social creatures by nature, but just like all things, there is too much of a good thing. Direktora di Ohio State Star Trauma Recovery Center, Ariana Gallagher, a komentá ku pasa hopi tempu riba medionan sosial por kita bo abilidat di biba bo bida. Just being able to to say I'm struggling and be able to find out that you're not alone in that is very powerful. Ademas Gallagher a komentá ku pa algun persona, ta riba medionan sosial no ta un bon idea. E no ta ofresé nan un konekshon òf un alegria. Pa otronan laga medionan sosial atras pa un tempu ta e mihó desishon. Gallagher ta spera ku otronan por sigui ehèmpel di Tom Holland. And to everyone out there, thanks for your love and support, I love you all and I'll speak to you soon. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Na Hulanda, e Instituto Koninklijk Conservatorium ta un konservatorio di orientashon internashonal ku ta konsistí di departamentonan diverso manera sonologia, músika antiguo i e arte di zonido. E divishon di dosente den músika ta basá kompletamente den e desaroyo artístiko personal. Mediante proyektonan ta presta mas atenshon riba e konekshon ku otro gruponan ku tin mas aña den e estudio. Dos studiante ku ta aspirá pa bira dosente ta konta over di nan eksperensia na e Koninklijk Conservatorium. De opleiding docent muziek is een van de breedste opleidingen van het conservatorium. Want je wordt opgeleid tot musicus en docent. We besteden in de opleiding veel tijd aan jouw muzikantschap. Je leert piano spelen, zingen, dirigeren, bandcoachen en je krijgt ook vakken als muziektheorie en arrangeren. Bij ons krijg je 45 minuten per week, vier jaar lang, les op je eigen instrument. En je sluit de opleiding af met een persoonlijk eindrecital. Ami a skohe pa e Conservatorium na Den Haag pa un motibu, paso e enfoke òf mihó bisá e focus ku nan tin pa ku e músiko ta hopi grandi. Nos tin proyektonan manera The Case, Siman di Kanto, Verdiepingsweek. Tambe un bia pa aña nos ta bai di biahe ku henter e opleiding. Anto pa pone e cherry riba e bolo, kuater aña largu nos ta haña lès un bia pa siman riba nos instrument primario. Na Den Haag músika ta na promé lugá. Kinan bo lo haya bo mes en kontakto ku hopi dosentenan bon prepará den e área musikal komo edukashonal ku lo yuda bo krese komo músiko i komo edukador. Nos un opleiding chikito, nos un opleiding gezellig i akinan bo ta haya bo mes den un ambiente agradabel pa studia. E hecho ku e ta chikito tambe ta hasi ku bo tin un kontakto mas personal ku bo dosentenan. Un evenemento grandi ku nos opleiding ta konosí p'e ta The Case. The Case ta un obra sumamente grandi ku nos studiantenan mes ta organisá tur aña. Pa tres siman largu tur alumno di e departamento ta hasi un areglo òf komponé un piesa anto despues pa para komo direktor musikal i present'é. Ta algu sumamente great pa tuma parti na un evenemento profesional asina aki ku nos opleiding ta organisá. Sumamente leuk i edukativo. E opleiding aki ta uno kompleto unda bo lo crece den hopi area. Bo ta siña kon pa eduká muchanan, hóbennan i adultonan, tantu na skol komo pafó di skol den e área musikal. Dosentenan di músika ta hopi pidí, dus e garantia pa haya trabou ta masha grandi mes. Aan het einde van de opleiding krijg je een eerste graads lesbevoegdheid. Dat betekent dat je muziekles mag geven in het basisonderwijs, het middelbaar onderwijs, in het mbo en aan volwassenen. Je krijgt vakken als pedagogiek, methodiek en je loopt stage. Want je leert dit vak vooral in de praktijk. Je muzikantschap is nooit ver weg. Want we leggen er de nadruk op dat je als musicus voor de klas staat. Durante un conferencia di prensa na Cas di Cultura, grupo di musical Planta Awe Cosecha Mañan a comparti mas informacion tocante e musical. Director di Planta Awe Cosecha Mañan esta Ferdinand Franca a comenta cu e musical lo consisti di dos acto, entre otro pasado, presente y futuro. Ademas Stanley Dabian di Departamento di Cultura a agrega cu tin 50 hoben ku ta partisipando den e obra aki, un obra ku ta yuda nan pa desaroyá un talento i mucho mas. Nan tur dos ta splika mas. Dia nuebe di sèptèmber nos lo present'é un bia mas aki na Kas Kultura, shetor i mei pa dies or. E musical aki ta konsistí di dos akto. E promé akto ta bai mas tantu over di e pasado, kon enorme balornan ta ta, kon nos famianan ta ta biba. I e di dos akto ta bai ta mas moderno, dus e tempunan moderno i klaro futuro, kon Aruba lo ta den aña binti 25. Pues tur esaki nos por hañ'é di un manera humorístiko, un manera ku bo mester ku bo ta bai siña hopi di dje, hopi temanan ku ta aktual, ku nos ta, bo mester ku ta touch nos. I e ta bai ta kanto, baile, músika, arte visual. Pues e ta bai ta un, bo a mester obra mágiko. Asina boso por kumpra e karchi aki na Kas di Kultura. Boso por tambe yama 730 9696 i tambe 733 1911 ku nos por hasi e delivery tambe. Bin wak un obra espektakular, último funshon, pasobra despues nos ta bai tin hopi mas pa presentá, pero esaki ta e último biaha ku boso por presensia akinan. E ta un bunita obra, e ta pone bo evaluá unda nos ta bayendo, e ta pone bo reflekshoná riba nos norma i balornan, nos kustumbernan di Aruba. I e ta un bunita obra ku ta presentá pa hóben i spesialmente e hóbennan tambe nos ta deseá pa nan tambe por bin wak. Pa e motibu ei e skolnan na Aruba, skolnan sekundario ta hayando e oportunidat. Otro siman nos ta drai e obra pa algun skol i mi ta kontento komo dosente na Kolegio Urbano ku kolegio tambe ta haya oportunidat pa nos muchanan bin wak e obra. I mirando e parti di e prioridat ku Departamento di Kultura tin pa e desaroyo i e enseñansa di arte i kultura, ku nos ta mira den e obra aki, Planta Awe pa Kosechá Mañan, ta algu hopi interesante pa asina ei por trese loke ta e pasado, loke ta e mundu moderno i futuro. I no no solamente esei, awor aki mes den e obra aki tin sinkuenta hóben ta partisipá i den esaki tambe ta bai tin presentashonnan pa skol i na unda otro hóbennan tambe por inskribí pa e siguiente obranan ku lo bai tin i asina nan tambe por partisipá. Nan tambe por tin, manera ta bisa, have fun, sera konosí ku amigunan nobo, pero tambe desaroyá un talento ku bo tin, kita un miedo ku bo tin di ekspresá, di artikulá palabra bon, di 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 trese e emoshon i duna e obra bida. Nos ta pasa pa e segmento presentá pa Guardian Group, Sakami for di un duda. Dienst Technische Inspectie ta duna tur informashon kiko tur e rekesitonan ku mester na momento di keur un outo. Pone bon atenshon pa e siguiente tipsnan. Ki dokumento mester tin pa hasi un sita na DTI? E dokumentonan nesesario pa hasi un sita aki na DTI pa keur outo ta lo siguiente. Un seguro válido i tambe e registrashon di dem. Ta existi un ley pa tinted glass? Bo tin un ley existente cu ta bisa bo cu ta prohibi pa tinted glass na e parti dilanti di bo auto y tambe e parti caminda cu e chauffeur y e medebestuurder ta sinta. Kico ta e procedura di DTI ora di keur un auto? E procedura, prome procedura cu ta cuminsa cu mes cuminsa cu ne ta cu controla e gegevensnan di e vehiculo cu ta e color, si ta un A-plaat, V-plaat. Despues e keurmeester ta bay na e vehiculo, e ta bay controla V-nummer di e vehiculo. Despues ta bay parti paden di e vehiculo, ta controla e safety belt, wiper, luznan parti dilanti. Luznan parti patras, despues ta bai kontrolá e tairanan di e vehíkulo, parti dilanti i parti patras. Despues ta bai kontrolá e motor, parti paden, ta kontrolá e bateria si ta bon wantá. Despues ta bai kontrolá breknan, ta kontrolá brek dilanti, brek patras i e handrem. Despues último ta bai kontrolá e vehíkulo si ta getint, si ta getint ta kontrolá e glas banda di chauffeur i banda di pasahero i e windshield. Si ta getint e ta wòrdu kontrolá ku un tintmeter. Si e tintmeter midi 30 por ciento bay ariba, e vehiculo ta wordo gekeurd. Si e midi 30 por ciento bay abou, e vehiculo ta wordo afgekeurd. E cliente mester kita e tint banda di chauffeur y banda di pasahero. Windshield no mag ta full getint, e mag ta solamente 5 centimeter getint parti ariba. Si e ta full getint tambe e vehiculo ta wordo afgekeurd. Por ultimo e keurmeester ta bay paden pa yena gegevensnan di e vehiculo, despues pa print un keuringskaart. Ariba e keuringskaart tin e informacion di e cliente y cuanto aña e vehiculo ta wordo gekeurd. Ora un vehiculo wordo gekeurd, ta wordo gekeurd pa dos aña. Despues di dos aña e vehiculo mester bin bek pa haci su keuring. Si un vehiculo ta nobo, e ta haya tres aña di vrijstelling, despues di tres aña e vehiculo mester bin keur. Si vehíkulo ta un pikòp, un pikòp mester bin keur despues di e tres aña, si e ta nobo, e mester bin keur kada aña. Kiko ta e importansia di keur un outo? E importansia di keur un outo ta asina bo ta garantisá e siguridat di bo famia i kompanianan ku ta keur nan vehíkulonan ta protehando nan empleadonan. Helping you take care of the things you care for. I nos ta bolbe ku Regata Boneiru ku ta kla pa kuminsá. Tambe den nos segmento internashonal, Inglatera nunka lo lubidá su prinses preferí. Nos ta bek ku mas notisia aki rato. Mundu awendia ta move asina rápido i tur kos ta sosodé chòp chòp. Banco di Caribe Online ta laga bo hasi mas den ménos tempu. Por ehèmpel, aktivá bo tarheta di débito pa uso internashonal òf aprobá tur transakshon na mes momentu ta fásil. Asta ora bo ta preparando un dushi kuminda, disfrutá di aktividatnan bankario digital, hasi bo asuntunan bankario online i malkriá bo mes ku mas kalidat di tempu. Banco di Caribe. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente AVB a cuminsa cu un curso di refri. Head of Refereeing señora Monica Ras a elabora riba e curso aki y tambe e motibo principal dicon Aruba no tin mucho refri. Bon, esaki ta un curso cu nos a hinca den otro. Ya nos ta trahando varios luna caba riba dje. Anto nos a hasi ègt un selekshon di hendenan. Anto awe nos a kuminsá, awe ta promé dia. E kurso aki ta dos wikènt. E ta djasabra djadumingu, anto e siguiente siman djabièrnè djasabra djadumingu. Nos falta di rèfri, kòrda bon nos rèfrinan tambe ta birando un poko mas grandi, anto asei ta pone ku nos mester keda buska rèfri konstantemente. Nos a aserká algun grupo di hóbennan, anto asina nos a bini na e selekshon. Acerca algun mucha muhénan, pero algun si kier, algun si no. Dus al fin y al cabo m'a keda cu dos, cu awe ta un so tin. Kon boso refri na mesa papia ku boso nan mirando ku kada bia ku tin weganan di futbòl tin bringamentu riba riba tereno? Wèl, esei ta un di e e preokupashonnan ku nos tin, ku tambe ku ta pone ku hopi hende no kier bira refri. Anto esei ta un di e kampañanan ku nos ke bai hasi tambe ta pa aserká e klupnan, pa papia ku nan, espesialmente e coachesnan. Pasobra mi ta kere e coachesnan ta e proménan yamá ku bo bisa ku bo por kontrolá bo hungadónan i atendé ku e mayornan tambe. Pasobra den e liganan abou e mayornan tambe ta un problema hopi grandi. Dus p'esei mes mi ta kere ku e ta bon pa nos por hasi un kampaña ku nos ta bai na e klupnan. Atendé ku e coachesnan pa nan tambe komprendé e trabou di un refri. Pasobra te ora ku bo komprendé e trabou di un refri, bo ta zundra e refri bai òf. Pero ora ku bo sinta aki den i bo wak e konan, anto bo ta siña komprendé e trabou di un refri. FIFA su reglanan, su eksigensianan pa refri ta konstant. I e promé kos ta ku bo mester ta fit. Bo mester ta fit i e di dos ta ku bo mester sa bo reglanan di wega. Naturalmente ora di ta riba tereno bo mester por apliká esakinan tambe. Dus esei ta tur e eksigensianan te ku awo i hopi training. Den un konferensia di prensa ku vários departamento i stichting di Boneiru a anunsiá e komienso di evento Regata Bonaire. E islanan ABC lo partisipá den diferente deporte di lamá. A kompartí vários informashon importante tokante e evento aki. Asina ku regata ta konsistí dor di dos pida, dos parti mihó bisa. E promé parti ta e parti di laman, kompetensia di botonan, i e otro un parti ta e parti anochi, ku ta e parti kultural, kaminda e pueblo di Boneiru i bishitantenan por disfrutá di nos kultura, tantu di músika komo e kuminda tradishonnan ku Boneiru tin. E aña aki, debí na e periodo kòrtiku, nos lo konsentrá mas tantu riba nos agrupashonnan musikal di isla mes i nos ta hasiendo trámitenan pa haña un òf dos agrupashon musikal di sea di Aruba òf di Kòrsou pa bin forma parti di e programa. Mi ta spera ku e pueblo di Aruba por haña e oportunidat di yega Boneiru pa motibu ku e kuponan di vuelo tambe ta lamentablemente limitá, pero nos ta hasiendo trámitenan pa asina krea mas posibilidat di por yega Boneiru. Di parti di Instituto di Deporte nos ta supermente kontentu ku nos por tin un partnership huntu ku Aquaspeed pa nos krese e parti di deporte di riba laman. Nos ta para pa krese e deporte aki kaminda nos por haña mas mucha, mas hendenan pa asina regata tambe por krese. Pasobra ta einan ta kaminda regata kuminsá, riba laman. Anto ta un honor pa ta na Aruba, lokual ta kas pa mi, pasobra di Aruba mes mi ta tambe, i mi ke invitá e pueblo di Aruba pa bini Boneiru, bini bin partisipá i tambe bin gosa di e ambiente na Boneiru. Nos responsabilidat soshal ta un parti hopi esenshal di loke nos ta kon nos ta operá. Anto e parti aki di kontribuí bèk na komunidat ta algu ku nos ta tene hopi na kurason i nos kier kontribuí bèk na e komunidat di Boneiru sigur. Durante e regata Boneiru ta wòrdu hinká den e spotlight, letterlijk i figuurlijk. I esei ta algo ku ban bisa e ta ya den Karibe pero tambe rònt mundu, dus e ta algo ku Guardian ta orguyoso di por ta e main sponsor di djele i nos ta hasiele ku hopi hopi plaser. Sigur mi ta bai papia over e programa ku nos ta bai tin. Nos ta kuminsá dia 30 di sèptèmber eigentlik ku registrashon, pero awe nos ta bai tin e posibilidat di nan habrí pa esnan awe na Aruba. Nos ta sigui unu ku dos di òktober na Sorobon Beach. Akinan nos ta bai tin e windsurfersnan i tambe e sunfish. Despues nos ta sigui pa dia sinku di òktober ku ta bai tin un barbecue night pa e partisipante, tambe nos voluntario i sponsorsnan. Sigur nos ta sigui e ora di seis pa ocho di òktober kaminda ku nos ta bai tin e kompetensianan den Bahia di Kralendijk for di Kas di Regata te ku Skal, manera ku nos tin eigenlijk aña anterior tambe ku nos ta bai tin e sailing boatsnan, sunfish yachts i tambe e microboatsnan, e botonan di miniatura. Tambe mi tin ku menshoná ku kòrda ku desde un di yüli Boneiru tin un entry tax nobo, esaki ta dies dòler pa persona, di personanan diestres aña bai ariba, bo por hasi bo registrashon online, esaki ta via di e website bonaireisland dot com, anto bo lo haña mas informashon riba e website akinanan pa ku e entry tax nobo aki pa bo por drenta Boneiru. I nos kier a bolbe trese esaki bek den e pueblonan, sigur e tres pueblo ruman aki, e tres islanan aki, pasobra semper nan a forma parti di Boneiru su regata. Anto tabata hopi importante bek pa duna nan informashon kada isla pa nan sa ku nos t'ei i ku Boneiru su regata ta bolbe krese atrobe manera tabata nos deseo di algun aña pasá. Mi ta kere yama tokante di nos lo bai tin tambe ku un di nos sponsornan Budget Rent a Car Boneiru lo bai ofresé tambe un tarifa spesial pa tur e bishitantenan ku lo bini pa durante di regata. Esei tambe nos lo bai hasi menshon di esaki riba nos Facebook page, dus keda pendiente pa e sa ta kiko e oferta di Budget Rent a Car lo ta pa tur nos bishitantenan for di nos isla rumannan. I den un segmento internashonal durante bishita di presidente Biden na Pennsylvania, el a ekspresá ku ta momento pa prohibí uso di arma di kandela na Merka. Ademas e último lider di Union Soviétika, esta Mikhail Gorbachev, a fayesé na Rusia, miéntras ku presidente Biden a deklará Mississippi komo estado di emergensia pa motibu di problema ku awa. Ademas, awe, bintisinco aña despues, Inglatera ta recorda e fayecimento di Prinses Diana. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Es momento de prohibir las armas de asalto en el país. Eso exactamente dijo el presidente Joe Biden desde Pensilvania este martes en un discurso enfocado en la seguridad en Estados Unidos. Allí el mandatario se mostró a favor del porte de armas responsable, pero también abogó por controles más estrictos y profundos, controles de seguridad tanto para los portadores como para compradores de armas. El presidente dijo que la principal, queja o petición de su país vecino México es que Estados Unidos detenga el tráfico de armas hacia ese país a través de la frontera sur, armas que según el propio presidente Biden es muy fácil de comprar en territorio estadounidense por parte de los traficantes. Este discurso del demócrata se enfrenta, por supuesto, al rechazo del Partido Republicano que defiende el derecho de porte de armas, aunque también hay quienes en ese partido están a favor de los controles parciales. Lo que dicen los sondeos recientes aquí en Estados Unidos es que la mayoría de los adultos estadounidenses quieren que las leyes sobre armas se hagan más estrictas en el Congreso del país. Desde la Casa Blanca informa Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. El fallecimiento de Mikhail Gorbachev, el primer y el último presidente de la Unión Soviética, ocurrido este martes en Moscú a la edad de 91 años, ha dejado mucha resonancia en todo el mundo. Desde Estados Unidos, el presidente del país, Joe Biden, ha dicho que Gorbachev tenía una visión extraordinaria, mientras la jefa de la Comisión Europea ha dicho que Gorbachev ha dejado un camino abierto para una nueva Europa. A su vez, el ex primer ministro italiano Silvio Berlusconi lo calificó como un campeón en democracia. Y todos coinciden que Gorbachev ha cambiado el rumbo de la historia. Esas fueron las palabras del secretario general de la ONU, Antonio Guterres. Todos los políticos destacan la labor y el aporte de Gorbachev en poner fin a la Guerra Fría. Pese a las opiniones en pro y en contra de la política de Gorbachev, su memoria ya siempre quedará grabada en la historia. A su vez, el líder ruso, el presidente del país, Vladimir Putin, ha expresado sus profundas condolencias por la muerte del exmandatario soviético. Su entierro se realizará en breve en el cementerio Novodevichy, el cementerio más prestigioso de Moscú, junto a los restos de su esposa en la fecha cuando lo decida su familia. De Moscú, Rusia, Victoria Lekova para Telearuba. El presidente de Estados Unidos, Joe Biden, declaró emergencia en Mississippi y ordenó el envío de ayuda federal para los más de 150 mil vecinos de Jackson, la capital del estado, que están sin acceso a agua potable después de que fallara una bomba tras varios días de fuertes lluvias. En un comunicado, la Casa Blanca informó que la orden de Biden conlleva que el Departamento de Seguridad Nacional y la Agencia Federal de Manejo de Emergencias, mejor conocida por sus siglas FEMA, coordinen toda la ayuda federal con el objetivo de identificar, movilizar y proveer material y recursos necesarios para aliviar el impacto de la situación. A un año de la retirada estadounidense de Afganistán, la emergencia humanitaria se ha agravado como muchos temían. Casi 20 millones de personas, aproximadamente la mitad del país, padecen hambre aguda en medio de una caída significativa en los ingresos per cápita, mientras la congelación de activos del Banco Central afgano y las sanciones internacionales han paralizado la economía afgana. Unas 24 millones de personas necesitan asistencia humanitaria y se estima que 3 millones de niños están gravemente desnutridos. Se estima que más de un millón de niños sufren la forma de desnutrición más grave y potencialmente mortal. Sin un tratamiento especializado, estos niños podrían morir. Mientras expertos afirman que solo el descongelamiento de mil millones de dólares en activos podría brindar alivio al país, el gobierno talibán impone severas restricciones sobre la población, en particular reprimiendo a las mujeres y las minorías. Empero el vocero del talibán alega que el país ahora es seguro. Después de un año, todas nuestras acciones han llegado a la conclusión de que la situación en Afganistán ha cambiado por completo en este momento. Todos los caminos están abiertos, la gente viaja día y noche. La situación de orden público en Kabul ha vuelto a la normalidad. A veces ocurren pequeños incidentes, pero se están tomando medidas para eliminarlos. Pero, en general, todos los delitos han sido controlados. El talibán asegura no tener vínculos con los grupos terroristas como Al-Qaeda o el ISIS y que lucha para eliminarlos. Sin embargo, la presencia del líder de Al-Qaeda en Kabul, Ayman al-Zawahiri, asesinado por Estados Unidos al final de julio, genera dudas sobre las relaciones del talibán con estos grupos y desincentiva a la comunidad internacional a enviar dinero. En particular porque Estados Unidos no tiene más presencia en Afganistán. No sabemos muchas cosas sobre las organizaciones terroristas que quedan. Tenemos que trabajar en eso y no creo que estamos más estables o más seguros. Pienso que Afganistán está más inestable y por ello la región tiene mayor inestabilidad. Estados Unidos sigue defendiendo su decisión de retirarse, a pesar de las críticas de no haber dejado ni una pequeña presencia en el territorio. El gobierno está dividido entre abrir o no el país, mientras la comunidad internacional busca cómo ayudar económicamente a los afganos sin empoderar al talibán. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Desde el Palacio de Kensington en Hyde Park, donde vivía la princesa Diana y donde hoy se le está rindiendo este tributo 25 años después de su muerte en el Puente del Alma de París. Centenares de personas se están acercando aquí hasta este punto para eh, depositar flores y recordar a la que todavía es la princesa del pueblo de los eh, británicos. Eh, hay un mural enorme con fotografías y con frases de la princesa delante de esta valla de la parte sur del Palacio de Kensington. Eh, no hay ningún acto oficial previsto para conmemorar estos 25 años. Eh, por primera vez eh, sus hijos, Guillermo y Enrique, no van a comparecer juntos para recordar a su madre públicamente debido al distanciamiento que hay entre los dos hermanos. Resulta, resulta realmente eh, conmovedor eh, ver cómo 25 años después los británicos se siguen acordando de Diana, que está considerada como la gran modernizadora de la monarquía británica. 25 años después, el mito de Diana se sigue haciendo cada vez más y más grande. Desde Londres, en el Postico para Telearuba. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi, te mañan.